פיין, אונז האלט מיר דא דף עיין בית עמוד א', מיט לערנען לעילוי נשמת חנן בן בנצי, און דעמאלטס איז די שבעה ענדיגט זיך שוין, און כ'ווייס נישט, כ'פיל ווי מ'דארף עפעס טון, כ'פיל ווי מ'דארף עפעס טון דא, נישט זיכער וואס, דאס איז פשוט אז יעדער איינער דארף פערזענליך זיך עפעס. עפעס, א מענטש דארף, א מענטש קען נישט ווייטער גיין מיטן לעבן, און אבער חוץ פון דעם דארף מען צוזאמען טון עפעס, און דאס דאס איז וואס איך בין מסופק וואס מען זאל טון, I don't know, אויב איינער האט עפעס א גוטע עצה זאל מיר לאזן וויסן, עפעס עפעס טון צוזאמען לעילוי נשמת חנן, אפשר זאל מען לערנען צוויי משניות א טאג, פאר די דף נאך די דף. אפשר עפעס אנדערש? אויב איינער האט א עצה, איך בין אפן פאר ideas. So, אונז זעמער, אונז האבן נעכטן אנגעהויבן אזוי. אונז האבן נעכטן געלערנט א משנה, א נייע פרק, דא האבן מיר א נייע פרק, א נייע נושא. וואס איז דער נושא? דאס איז וואס געשעט ווען קרבנות מישן זיך אויס. קרבנות מישן זיך אויס. So וואס איז אויב קרבנות, אנדערע מיני קרבנות מישן זיך אויס, אדער אפילו קרבנות אין די זעלבע מין, קרבנות מיט חולין, איסורי הנאה מיט קרבנות, דאס איז אלץ וואס אונז האבן געזען נעכטן. So, טון מיר מיט די הלכה אז וואס איז אויב חטאות המסית מישן זיך אויס מיט אנדערע קרבנות, אדער אפילו מיט חולין for that matter, נישט קיין גרויסע נפקא מינה, anything וואס איז אסור בהנאה וואס מישט זיך אויס, meaning נישט anything וואס איז אסור בהנאה, חטאת המסית איז א שור הנסקל למשל, וואס מישט זיך אויס מיט אנדערע בהמות, סיי צו ס'איז קדשים סיי צו ס'איז חולין whatever ס'זאל נאר זיין, איז די הלכה איז כולם ימותו. יעצט אונז ווייסן מיר ס'איז דא א כלל אין כל התורה כולה אחרי רבים להטות, אז אז מ'גייט נאך רוב, און ממילא אויב ס'איז דא א רוב, אויב ס'איז דא fifty one percent פון עפעס וואס איז כשר, און forty nine percent פון עפעס וואס איז נישט, איז די גאנצע זאך כשר, לכאורה איז עס בטל ברוב. הא? מן התורה קען זיין אלעס איז בטל ברוב. נישט קלאר וואס וואס איז בטל ברוב אדער נישט. איז על כל פנים איז לכאורה איז דא א דין פון רוב. איז פארוואס ווערט דער בהמה דא דא יעצט again ביסט גערעכט ס'דא זאכן וואס ווערן נישט בטל. און דאס basically גייט זיין ווי אונז גיימער יעצט. ס'דא זאכן וואס ווערן נישט בטל. למשל א דוגמא, א בריה ווערט נישט בטל. Right? א בריה ווערט נישט בטל. So, אה, פרעגט משה חיים, אונז האנדלן דאך דא פון א בריה. ס'איז זייער א גוטע קשיא, ווייל דאס גייט נישט זיין די גמרא'ס תירוץ. די גמרא'ס תירוץ איז נישט אז ס'איז א בריה. די שאלה איז פארוואס דאס איז נישט די גמרא'ס תירוץ. יעצט, so דאס איז נישט די גמרא'ס תירוץ ווייל א בריה איז עפעס וואס זיין גאנצע identity איז איז די די איסור איז לאמיר זאגן א קליינע א קליינע מוריטשקע יא וואס איז ווייניג ווי א כזית און ער איז א איסור אלס בריה און ער ווערט נישט בטל אלס בריה פיין דאס איז ווייל ער איז בעצם א קליינע איסור און דאס איז ער איז געבוירן אזוי און ער גייט שטארבן אזוי און די איסור מיט די בריה עלעמענט זענען connected דא די זאך איז נישט בעצם געבוירן אסור, און די און די status פון זיין איסור גייט זיך טוישן נאך ער גייט שטארבן אויך. So דאס, יא ווייל די חטאת המסית איז נישט געבוירן איסור. יא so, און אויך יעצט האט ער איין איסור, און נאך ער גייט שטארבן איז דא אנדערע איסור, ס'איז דא אנדערע איסורים וואס קומען צו, ס'איז דא איסור נבילה whatever ס'איז, so דאס דא זאגט מען נישט איסור בריה, איסור בריה זאגט מען אויף א אויף א שטיקל אויף אויף א וואס? Right. א געבונען. So יעצט די שאלה דא איז, פרעגט די גמרא, so די הלכה איז אז כולם ידלקו, יא, אלע, אלעס ווערט אסור בהנאה, כולם ימותו, I'm sorry, אלעס ווערט אסור בהנאה. פרעגט די גמרא, וניבטליה ברובא, פארוואס ווערט עס נישט בטל ברוב? דו האסט דא 10,000 בהמות פון חולין, איז דא איין בהמה וואס איז א שור הנסקל, איז יעצט דארף מען יעצט הרג'נען 10,000 בהמות, פארוואס זאל ווערן בטל ברוב? וכי תימא חשיבה ולא בטלה, איי עס איז זאגן די סיבה פארוואס ס'ווערט נישט בטל ברוב איז ווייל ס'איז חשוב, און חשוב'ע זאכן ווערן נישט בטל ברוב. אה, ס'איז א נייע דין, אז חשוב'ע זאכן ווערן נישט בטל ברוב. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר כל שדרכו לימנא שנינו, און למאן דאמר עשה דרכו לימנא שנינו מאי איכא למימר. זאגט די גמרא די זאך. אז חשוב'ע זאכן ווערן נישט בטל ברוב איז נישט פשוט, ס'איז א מחלוקת צו מען לערנט את שדרכו למנות אדער צו מען לערנט כל שדרכו למנות. Whatever that איז וועט מען זען אין א האלבע second. אבער אויב דו זאגסט כל שדרכו למנות, פיין, כל שדרכו למנות גייט מיינען אז any זאך וואס די שטייגער איז צו ציילן, דאס מיינט אז אז די ווארט אין דעם איז, און מ'וועט שוין זען אז דא זאכן וואס, לאמיר זאגן עפלעך, עפלעך איז די quantity נישט קיין גרויסע נפקא מינה, איך שיק דיך אין די store, קומסט צוריק, איך פרעג דיך וויפיל עפלעך האסט געקויפט, נישט דו ווייסט נישט די store ווייסט, right? ס'איז נישט, ביסט נישט געגאנגען, דאס איז נישט, מ'גייט, מ'נעמט א box, מ'נעמט א bag, ס'איז נישט, ס'איז נישט, דאס איז נישט עפעס וואס יעדע unit איז א חשוב'ע זאך פאר זיך, און איך האב געקויפט אזויפיל, און דאס פארקויפט מען און strictly by quantity, און מענטשן, אזוי פארקויפן עס מענטשן, אזוי קויפן עס מענטשן, אזוי איז עס געפרייזט, אזא זאך, וואס איז די ווארט? ווייל עפלעך איז נישט קיין חשוב'ע זאך, עפלעך איז עפלעך, פיין, ס'איז גוט, ס'איז פיין, אבער עפעס וואס וואס האט א שטארקע חשיבות, וואס מען קויפט ביי individual rate, דאס מיט דעם אז מען קויפט יעדע זאך individually, און מען פרייזט עס individually, דאס זאגט אז יעדע unit האט א separate חשיבות, און יעדע unit האט א separate חשיבות, און ווען ער ווערט אויסגעמישט מיט אסאך זאכן זאגט מען נישט okay איך ווייס נישט וויפיל ס'איז דא דא ס'ווערט בטל, לחיים טוב משום ס'ווערט בטל ברוב, ס'ווערט דאך נישט בטל ברוב, ווייל די גאנצע idea פון עס ציילן און פרייזן און קויפן at an individual level זאגט דיך אז יעדע איינס פאר זיך האט אן individual חשיבות און ער ווערט נישט בטל מיט דערויף. יעצט די שאלה איז ווי ווייט גייט דאס? So דער וואס האלט כל שדרכו למנות זאגט אז יעדע זאך וואס בדרך כלל קויפן מענטשן ביי quantity, ביי individual דאס, אזא זאך איז חשוב און ממילא ווערט נישט בטל. דער וואס האלט את שדרכו למנות מוז שוין זען אין מינוט. ווי די את שדרכו למנות כל שדרכו למנות דתנן. מי שהולך ווי די תילסון של כלי כרם. איינער וואס האט תילסון, תילסון איז spices, יא פיין, איז א מין, יא פיין. So איינער האט א בינטל פון תילסון וואס איז כלי כרם. Okay כלי כרם איז וואס איז בהנאה. אויב איינער פלאנצט איין אין א כרם vegetables מיט תבואה, איז די הלכה איז אז ווערט אסור בהנאה. איז יעצט דעם חכם האט ער האט א בינטל וואס איז אסור בהנאה, so האט א בינטל vegetables לאמיר זאגן וואס איז אסור בהנאה. די הלכה איז ידלקו זאל מען עס זאל מען עס ווערט אסור בהנאה. Okay. דארפסט פארברענען. Okay, ס'ווערט אסור בהנאה. נתערבו באחרים, ואחרים באחרים, כולם ידלקו. פיין, פארוואס? ווייל ס'ווערט נישט בטל. Right? וואס איז אויב דו דו האסט דא א בינטעלע vegetables, און דאס איז אסור בהנאה, ס'האט זיך אויסגעמישט מיט נאך אסאך, און די הלכה איז אלעס גייט אין garbage. פארוואס? כולם ידלקו. אזוי זאגט ר' מאיר. וחכמים אומרים, יעלה באחד ומאתים. אז חבילי תילסון איז יעלה באחד ומאתים, ס'מיינט ס'ווערט בטל אין 200. באחד ומאתים מיינט 201, so אויב דו האסט איינס פון איסור, ווערט עס בטל אויב ס'איז דא 200 כנגדו. פיין, ס'איז א שטיקל מחלוקת, אבער יא, די הלכה גייט זיין אז יעלה באחד ומאתים גייט מיינען אז אויב דא דא 200 אזעלכע בינטלעך, און איינער פון 201 לאמיר זאגן, יא, ס'איז דא 200 ס'איז אריינגעפאלן אין די 201 וואס איז אסור בהנאה, דארף איך ארויסנעמען איינס, און נאכדעם קען איך עסן די 200. פארוואס קען איך עסן די 200? ווייל איך דארף על כל פנים, די סיבה וואס איך דארף ארויסנעמען איינס איז ווייל איך דארף קענען pretend ן אז איך עס נישט די איסור. Right? ווייל אויב, ס'קען זיין אז אפילו עפעס ווערט בטל, עפעס ווערט בטל, איז נאך אלץ די איסור אליין אפשר ווערט נישט מותר. ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים. אבער ס'קען זיין די איסור אליין ווערט נישט מותר. איז אויב אזוי, דאס אז ס'ווערט בטל איז בעצם מתיר די זאך. איך נעם ארויס איינס צו אז אזוי מוז נישט זיין אז איך עס איסור, און יעצט קענסטו עסן די גאנצע 200. דאס מיינט אז ס'ווערט בטל במאתים. Okay, so דא דא אזא מחלוקת. וואס איז די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים? די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז, אויב חבילי תילסון ווערט בטל במאתים, אדער עס ווערט נישט בטל במאתים. לויט די חכמים ווערט עס בטל במאתים, לויט ר' מאיר ווערט עס נישט בטל אפילו במאתים. חבילי תילסון זענען אסור בהנאה. וואס ליגט אונטער די מחלוקת? שהיה ר' מאיר אומר, ווייל ר' מאיר פלעגט זאגן, כל שדרכו למנות מקדש. Any זאך וואס די שטייגער איז צו צו ציילן, חבילי תילסון, וואס זענען בינטלעך, so די so ווי אזוי קויפט מען אין די store חבילי תילסון? די מען גייט אין די store מען קויפט פינף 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 בינטלעך, so דאס איז א את שדרכו למנות, זייער דאס איז. דרכו למנות. יעצט, יעדער מענטש קויפט אזוי תילסן? לאו דווקא. אסאך מענטשן קויפן אזוי תילסן. ס'איז דרכו למנות, דרכו למנות מיינט ס'איז acceptable, ס'איז א acceptable וועג פון קויפן, קען זיין אפילו רוב מענטשן קויפן אזוי תילסן. אז מ'קויפט ביי די, מ'פרייזט עס אויף די, אויף די, אויף די unit. פיין. אבער די חכמים אומרים, אינו מקדש אלא ששה דברים בלבד רבי עקיבא אומר שבעה. so די חכמים זאגן אז די זעקס אדער זיבן זאכן, נאר די זאכן ווערן נישט בטל. וואס זענען זיי? אגוזי פרך, ס'איז גוטע פעסטע walnuts, און רימוני בעדן, דאס איז רימונים לכאורה, פון א פלאץ, און יא פרך איז מסתם אויך א פלאץ, חביות סתומות איז געסילט חביות פון וויין, so ווען מען גייט קויפן וויין קויפט מען נישט, יא מען קויפט חביות סתומות, איז קויפט מען נישט, מען קויפט נישט ביי volume, מען קויפט נישט ביי weight, מען קויפט ביי וויפיל פעסער האב איך געקויפט, רעדט איך נישט וויפיל איך האב פינף זעקס פעסער, ניין ס'איז אדער פינף פעסער אדער זעקס פעסער, יעדע פאס פאר זיך איז א חשוב'ע זאך, און דאס איז חביות סתומות. חילפי תרדין, קלחי כרוב ודלעת יונית. פיין. רבי עקיבא מוסיף אף ככרו של בעל הבית, א sourdough. וואס איז די הלכה מיט די זאכן? אז ראוי לערלה, ערלה, ראוי לכלי כרם, כלי כרם. ס'איז דא דא מחלוקת, ר' מאיר די חכמים. וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז צו נאר זעקס, נאר די זעקס אדער זיבן זאכן, נאר זיי אסר'ן בהנאה אפילו בכל שהוא, און זיי ווערן נישט בטל במאתים, און יא ראוי לערלה ערלה, דהיינו די רימונים און די און די און די אגוזים וואס זיי זענען ערלה, די חביות סתומות, די וויין איז ערלה, איז ראוי לערלה ערלה, דאס מיינט אז אויב דו האסט א וויין א פאס וויין פון ערלה, און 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 מען האט אריין געראולט די פאס אריין אין די warehouse, און דו האסט 300,000 פעסער וויין אין די warehouse, די הלכה איז דו דארפסט פארברענען די גאנצע warehouse, ס'איז אויס, די גאנצע מעשה איז אויס. פארוואס? דאס איז לכולי עלמא, ווייל דאס איז דרכו למנות, דאס איז עפעס וואס קען נישט בטל ווערן, ס'איז נישט דא אזא זאך אז די unit ווערט בטל, דאס איז א זאך וואס זיין גאנצע identity זאגט אז מיך קען מען נישט מבטל זיין, איך בין א חשוב'ע זאך, איך האב א אייגענע identity. פיין. וואס איז פשט אין די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים? זאגט רבי יוחנן, איז א מחלוקת. ואיתמר, אלא, רבי יוחנן אמר את שדרכו למנות שנינו, רבי שמעון בן לקיש אומר כל שדרכו למנות שנינו. פיין. so וואס איז די שאלה דא? די שאלה דא איז, בדעת ר' מאיר. יא, וואס זאגט ר' מאיר? ר' מאיר זאגט, so די מחלוקת דא רבי יוחנן און ריש לקיש איז, וואס איז שיטת ר' מאיר? האט ר' מאיר געזאגט את שדרכו למנות, אדער ר' מאיר האט געזאגט כל שדרכו למנות? דאס מיינט אז אויב ר' מאיר האט געזאגט כל שדרכו למנות, פשט אזוי, יעצט גייען מיר דאס דאס, so לייג די חכמים אין די זייט, די חכמים האלטן אז אלעס ווערט בטל, יא anything ווערט בטל אדער במאה אדער במאתים, חוץ די זיבן זאכן, so obviously חבילי תלתן איז נישט איינע פון די זיבן זאכן, און ממילא די הלכה איז עס איז בטל באחד ומאתים, ווייל די הלכה איז אז ערלה ווערט בטל באחד ומאתים. beautiful. נישט ערלה, כלי כרם. יעצט איז אזוי. פיין. ר' מאיר דינגט זיך. פארוואס דינגט זיך ר' מאיר? so, ווייל ר' מאיר האט געזאגט כל שדרכו למנות. אז היות חבילי תלתן איז עפעס, חבילי תלתן איז עפעס וואס מענטשן אויכעט, יא, meaning, די rule, יא ר' מאיר זאגט א rule, די rule איז אז any זאך וואס איז דרכו למנות ווערט נישט בטל, דאס איז version number one. יעצט, ווען איך זאג עפעס איז דרכו למנות, אויב איך זאג כל שדרכו למנות, וואס מיין איך צו זאגן? איך מיין צו זאגן כל שדרכו למנות אז any זאך וואס דרכו למנות, יא, meaning ס'איז נישט בהכרח אבער אזוי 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 איז די אזוי איז די דרך, דאס איז מהלך number one, דאס זאגט כל שדרכו למנות, את שדרכו למנות מיינט, את שדרכו למנות מיינט ניין, את שדרכו למנות מיינט אז עפעס וואס איך ווייס specifically אז מענטשן קויפן absolutely נאר ביי quantity, איז אזא זאך וואס איז ממש דרכו למנות, וואס איז להדיא דרכו למנות, ס'איז נישט כל שדרכו למנות, כל שדרכו למנות זאגט any זאך וואס בדרך כלל מענטשן קויפן ביי quantity, מענטשן פארקויפן ביי quantity, מענטשן קויפן ביי quantity, אזא זאך. איז כל שדרכו למנות. את שדרכו למנות מיינט אז אפילו ר' מאיר איז מקפיד אז ס'דארף זיין דווקא זאכן וואס איז ממש דרכו למנות, און מענטשן קויפן עס absolutely נאר אויף אזא אופן און קיינמאל נישט אויף א אנדערע אופן. יעצט אזוי, וואס איז בהמות? בהמות איז כל שדרכו למנות איז את שדרכו למנות. so בהמות, לכאורה וואלט א מענטש געטראכט, א בהמה איז זיכער דרכו למנות, דאס איז נישט קיין שאלה. ווייל א מענטש, איך קויף פון דיך א סטאדע בהמות, איז גייט מען גייט יעדע בהמה האבן א האבן א פרייז, און מ'גייט זאגן א בהמה וואס איז אזוי אלט קויפט מען אזוי, וויפיל האסטו געקויפט? האסט געקויפט צען, אזויפיל, איז ס'איז זיכער א דרכו למנות. און ממילא אויב איך האלט כל שדרכו למנות איז פטור אז ס'גייט נישט ווערן בטל ברוב, ווייל א בהמה איז דרכו למנות. אבער די אמת איז, די מציאות איז, אז ס'איז דא אסאך מאל וואס איך קוק, יא, איך ברענג דיך אריין אין מיין אין מיין barn, און איך ווייז דיך דא די דאס, איך זאג וויפיל ווילסטו דיר קויפן די גאנצע געשעפט פאר? דאס איז א acceptable וועג פון טון ביזנעס ביי בהמות. מענטשן קויפן אנשטאטס קויפן ביי די unit קויפט מען א סטאדע. איז אויב אזוי איז היות בהמות איז בהמות פאלט אינצווישן די category פון כל פון כל און את. ער איז נישט את שדרכו למנות. ווייל היות ס'איז דא א מציאות אז מענטשן זאלן קויפן בהמות און ס'איז acceptable, again מ'רעדט נישט פון איין משוגענער, ווען אונז רעדן מיר דא וואס מענטשן טוען רעדט מען וואס איז accepted, so ס'איז accepted אז ס'איז דא א significant minority פון מענטשן וואס זיי קויפן וואס דאס איז א legitimate וועג פון קויפן בהמות אז מ'קויפט די גאנצע מעשה אויף אמאל. איז אויב אזוי איז דאס נישט את שדרכו למנות, right? דאס איז נישט עפעס וואס strictly מ'קויפט נאר absolutely ביי יעדער individual unit. איז אויב אזוי זאגט די גמרא אויב איך האלט כל שדרכו למנות פארשטיי איך אונזער משנה. פיין, אונזער משנה, וואס אונזער משנה איז ר' מאיר, איז קען איך פארשטיין וויאזוי ר' מאיר גייט ארבעטן מיט אונזער משנה, ווייל אונזער משנה זאגט אז א בהמה ווערט נישט בטל אפילו בריבוי, איז אויב דו זאגסט כל שדרכו למנות און א בהמה איז בדרכו למנות איז חשיבה ולא בטלה, פיין, איז אונזער משנה האלט ווי ר' מאיר וואס זאגט אז anything וואס האט any significant חשיבות ווערט נישט בטל איז beautiful, די בהמה קען נישט בטל ווערן, ס'קען זיין הונדערט מיליאן בהמות, דא דא א בהמה וואס ווערט נישט בטל ממילא יעדע בהמה דארפסטו חושש זיין. איז די איז א בהמה פון איסור הנאה, איז א חטאת המתים, איז ממילא זענען אלע די בהמות garbage, אבער אויב את שדרכו למנות, את שדרכו למנות מיינט אז נאר זאכן וואס מען קען absolutely נאר קויפן individually, און בהמות פאלן נישט אריין אין די category, איז אויב אזוי וואס איז פשט אין אונזער משנה? פשט אין אונזער משנה איז לא חכמים ולא ר' מאיר, ווייל די חכמים וועלן נישט האלטן ווי אונזער משנה, ווייל די חכמים האלטן אז נאר די זיבן זאכן ווערן נישט בטל און אלעס אנדערש ווערט יא בטל און בהמות זענען נישט אויף די ליסט. ר' מאיר קען עס נישט זיין, ווייל ר' מאיר האלט את שדרכו למנות. אפילו ר' מאיר add זאכן חוץ פון די זעקס זיבן זאכן, און ר' מאיר add לאמיר זאגן נאך טויזנט זאכן, אבער די אלע טויזנט זאכן זענען זאכן וואס את שדרכו למנות. איז אויב אזוי, איז וואס איז מיט אונזער משנה? זאגט די גמרא, הניחא לריש לקיש, וואו ריש לקיש זאגט כל שדרכו למנות, איז אונזער משנה ר' מאיר, און עס איז beautiful. און וועגן דעם ווערט א בהמה נישט בטל, אלא רבי יוחנן מאי כולי מימר, אמר רב פפא, האי תנא, די תנא פון אונזער משנה, איז תנא דליטרא קציעות היא. ס'איז א אנדערע תנא. דאמר, כל דבר שיש בו מנין, אפילו בדרבנן לא בטל וכל שכן בדאורייתא. די תנא פון ליטרא קציעות, ער זאגט אז any זאך שיש בו מנין, דאס מיינט, ס'מוז נישט זיין, ס'מוז נישט זיין נישט את שדרכו למנות, עס דארף אבער נישט זיין כל שדרכו למנות. ס'דארף זיין א זאך וואס איז, וואס איז, ס'איז נארמאל צו, צו, צו ציילן. again, ס'קען זיין אפילו רוב מענטשן ציילן עס נישט, ס'קען זיין אפילו רוב מענטשן מאכן ביזנעס מיט דעם בעומד. אבער אויב ס'איז עפעס וואס מ'קען ציילן, און ס'איז דא אזא מושג פון דאס ציילן, איז ווערט נישט בטל, נישט ווען ס'קומט צו איסורי דרבנן, און זיכער נישט ווען ס'קומט צו איסורי דאורייתא. און ווען אונז רעדן פון חטאת המתים ושור הנסקל ווען מ'האנדלט איסורי דאורייתא, איז די תנא פון ליטרא קציעות גייט האלטן אז ס'ווערט נישט בטל, און אויב אזוי, די תנא פון אונזער משנה, קען זיין לעולם סיי ר' מאיר סיי די חכמים גייען האלטן אז די הלכה פון אונזער משנה איז נישט אמת. יא, סיי ר' מאיר סיי די חכמים גייען האלטן אז בהמות ווערן בטל, און ממילא די חכמים האלטן ס'ווערט בטל ווייל ס'איז נישט איינע פון די זעקס זיבן זאכן, ר' מאיר גייט האלטן אז ס'ווערט בטל ווייל את שדרכו למנות, און א בהמה איז נישט את שדרכו למנות, איז אויב אזוי לחיים תאמר לשלום, וואס וועט זיין מיט א משנה אין זבחים א סתם משנה וואס זאגט אז די בהמה ווערט נישט בטל אפילו בריבוי, דאס גייט למאן דאמר פון ליטרא קציעות, ווער איז ליטרא קציעות מ'דארף זעהן מארגן ווייל נישט האט מען שוין קיין בלאט פון מארגן, so איז איז וואס? אה, איז ער זאגט אז רב שיע. okay, איך ווייס נישט, ס'איז אויף די מארגענדיגע בלאט. okay, so לאמיר זעהן מארגן. זיי געבענטשט, ושלום.